Soroboti urwa senchira yobo ikira nuntore no gosemerengo bwene bochikonyara kobo kwene kigwago chiase ababwatani bekyombe ekyo keyenga self help group me county ya Nyamirani go abamenye kurwa sekenyero yengo tweke gotoka ase ward yabokere bunge ya North Mugirango bagenda tokoba bakomenya no boba ko bwatekana no gochaka gwateka kweliro basekeli batevire no ko bwatekana no gotwa kwa embra enyingi bagokwa na Ndizi TV nigo batavire ngagati ekinyomba cyabo nigo cyanyarire ko bachi gwateka anene nabo igo kinyomba cyabo chekebara engana boigo yagendere ko bage kogosereria oburendi bwabo ngagotomonye muri kwito Paul Cup okara ngo ikaga igase kenyore kiga kiengoto ekyo gigoto kemeye sublocation nega ya Nyakinimu ime yo muchujo iga Omariam na Samuel Onyango enene nigo bakwerera enjira embure nyingi yogende to gotwemeye nsejega ya Kenya yabage koreto kogoselio konene inkasobo eikendi ya eta yebona ndi bari kugura nyumba izi yatigita ndunya kogana nyumba bona kolengana mona brabu nyumba yabo nigo yanyara ko bage kobaruka liraba narire gwateka nyumba yake bara konyara ko bage kogwa egento kyagendera ko bage koreto ububo bonene ucha sabantu ba chinseme chiga buna bakwerera inche Miriam Morao Nyango yaro ukiera chumo yarenge chuma bware okichuma mosi nigo twaraire ntwe igwete kende gyonsi gyare gokorekana tukaboka mambika bwakire togo chikoboka ngo chigosoka nkonyore nyumba yategete ngo chikoriere nkonyore nyumba yatekire mono ekara yateka ngatebia baamate ba mintonga ntiango mare nyumba na macha gerire yatekirega abantu ba minto bagacha bakateba yaringaniri nerikong ningana korengana mona barabo yakire cyamate gwetanya isano nesato asebono basinyirwe kibagokora nagotebabuna omukyobo bogotema kubariya bari bagosekasegera mangana musiyabano nigo korengana mona barabo bataranyora matunda igabono go imanyata siko asenge chinywa nyumba timbwa atimorembe bwo so ambwa to bwo baso mu berone ne nyumba tali yoka eyo mwana umumurano kalesiko nero ga yatigete tasemu mune yabete togo chikorigere yemigonde ndo tukanyora echu eregete itukoria Jumamosi chinsa 11 echo nere yabekire sirafu ewe kasa 11 togo chakonyora echo eri yari meire kuikera bono iga serikali iyo yokurwa bakonyiteracha reti kirosie na igwete njachete twabere tokoiguna echanga bune ya mache karo yachire county ya Nairobi kuruguna abantu bali banyore to mukazuria mbagenda tokonyora bokonyi otosinyirenga aigare kenyorokia kiengoto nkigya ko garo mwana uyo minto banyoriro muchando uyo goikera bona bataranyora baro bokonyi bonde abamate babo boigo nigo bagendere ko bagokumya injira bagendere kuba bagwetere ngayi enyorekane nga nigo banganya kurwasa kinyombe gicho bamenyete asokoborera kugwerwa mune kinyombechi asebono bamenyete asema eyo korengana mona barabo agendrete ko baiteria engaye nkongu kwendeye yatekire ntomatina nengore karogo chise otora ari mere njegesembiarwa igane kegoro igoro ama imbura netwa ntwana kora gento kuneki mbone tukumetina ki egenteke naki gyachitega nabo abantu bagotwara obwo ekyagera basoya nyumba nande mbure rietwe nabera abasa gosingie nyumba guchinze bono nigo bagende ko bakobolia barayikurwa sorogo ngoro iga gusega sigerengane yo kobengana ya musia bono nabo igo ko batolia kurwa senga yega bagendete gwetera ime yachinseme chigam hivi vitengo vyote vya serikali kuu pamoja na serikali ya county baminyoke bache gokonya amonto kale moyo toro abantu baro kiguna no amuchando bete kiagera in case gochimutuntu metina embure gocho mutinyusita kiagera sa yabasugete kiagera mache nabo ntoba affected asenge chonto bwati asitwale gochia otwale kobori abwase to gochi bapimire barorire nga anale sefu aro tawo kiraki muna aiga kirakiri ginko reporter geta seni kya wanjete kya Ndizi TV kurwase kenyureke iga kimanyekanete buna engoto beye bunge yega ya North Mugirango ime county ga Nyamira inche gonkoro ko Polycarp okara